un charla, specialmente pa pueblo di Aruba. Nos ta bay cuminsa cu un tira di charla den diferente centronan di bario, netamente gratis, pa promove e derechonan di pashent. Kiko ta e meta? E meta ta pasobra hopi hende no sa kiko nan derecho ta. P'esei nos ta kuminsá Sentro di Bario Nort riba djaranson tres di mei di shete or pa nuebe or. Tur, praktikamente tur djaranson anochi, tur siman nos ta bai bishita un bario den luna di mei, yüni, último ta bai ta sinku di yüli. Dor esaki nos ta bai tin un schedule tambe riba e Facebook page di Siki Aruba. I tambe e www.sikiaruba.org. Aminda por wak tambe e schedule unda nos ta bai ta den kua centro di bario. Nos ta bai kuminsá tambe na e centro di bario Nort pa inisiá tambe pa bai mas serka di hendenan pa splika ki derecho bo tin. Derecho riba kopia di bo file, riba informashon. E ta bai ta hopi interaktivo tambe, ke men hendenan por hasi pregunta. Hopi hende tin pregunta tambe i esaki ta un oportunidat ku por hasi esei i haya kontesta tambe riba e preguntanan ei ku ta referá nos tur. Tambe nos ta bai tin e buki E Derechonan di Pashènt disponibel pa esun ku kier haya un na su disposishon. I tambe ta algu ku nos ta bai ta un kampaña bek tambe na sede Aruba ku ta pa yega mas serka dje hendenan pa tin mas aktividatnan pa tin sentronan di bario. Tambe e meta ta ku e aña aki ta e aña di elevá e bos di pashènt. Fondo final di e kampaña aki na sèptèmber nos ta bai finalis'é ku e Dia Internashonal di Seguridat di Pashènt i e meta di aña aki ta pa konsientisá e seguridat i konosé pone e pashènt mas sentral den nos kuido. P'esei mi ta invitá pueblo di Aruba, spesialmente e bario di Nort, pa atendé riba djaranson anochi tres di mei, shete or, e charla kompletamente gratis di e derechonan di pashènt pa haya informashon. Pasobra esun ku no sa su derecho ta meskos ku e no tin derecho. Keda informá.